Mejuah-juah man banta kekelengen ni Tuhan, i ja pa pe kita ringan, ngarap kami maka kita kerina lit i bas sehat dingen mejuah-juah. Jumpa ka kita i bas berngi enda podcast Moderamen GBKP, i bas kesempaten enda sidengkehken me Kata Dibata, guna naruhken kita ercakap-cakap kerna kai si man oratenta i bas berngi enda. Sope si e, mari ras kita ertoto. Ertoto kita. Dibata Bapa kami si ni Surga, ngataken bujur kami man baNdu Tuhan, i bas lias dingen perkuah ateNdu si mpersadaken kami i bas podcast Moderamen GBKP i bas berngi si sendah. Enggo ersikap kami anak-anakNdu megiken kataNdu, Kam dage si ngerana kempak kami, Kam si pepanken kataNdu e, terlebih nandangi kerina anak-anakNdu i ja pa pe ringan, gelah arah kataNdu si nialoken kami, nambahi pengangkan pengertin terlebih kiniteken kami. Ngerana dage Kam Tuhan, kami enggo sikap megikenca. I bas Yesus Kristus reh kami ertoto man baNdu. Amin. Kekelengen ni Tuhan, Kata Dibata si naruhken kita, i bas kita ercakap-cakap i bas berngi enda, ibuat erpalasken 1 Korinti 9 ayat 16. 1 Korinti 9 ayat 16. Katana bagenda, "Situhuna, labo lit hakku ermegah i bas meritaken Berita Si Mehuli e, sebab terpaksa kap aku, janah cilaka kal aku adi la kin kuberitaken Berita Si Mehuli e." I bas bahasa Indonesia nina bagenda, "Karena jika aku memberitakan Injil, aku tidak mempunyai alasan untuk memegahkan diri. Sebab itu adalah keharusan bagiku. Celakalah aku jika aku tidak memberitakan Injil." Jadi, ayat ini menekankan bahwa memberitakan Injil adalah kewajiban mutlak bagi Rasul Paulus. Kewajiban mutlak, bukan pilihan. Jadi, kai enda ngatakenca, ipersingeti mulihi man banta kekelengen ni Tuhan, maka sope Tuhan Yesus nangkih ku Surga, lit kap pedahna nandangi ajar-ajar. Pedah Yesus si seh paksa enda adi i bas dunia penginjilen, pembarken Berita Si Meriah, terberita kal alu istilah amanat agung Tuhan Yesus. Maka nina, "Laweslah ku kerina bangsa manusia, jadiken kerina jadi ajar-ajarKu. Peridiken ia i bas gelar Dibata Bapa, Anak, ras Kesah Si Badia. Janah ajari ia ngikutken kerina si enggo Kuperentahken man bandu. Janah ingetlah, Aku tetap kap ras kam seh ku kedungen jaman." Jadi, kekelengen ni Tuhan, erpalasken kata enda, maka perentah Tuhan Yesus enda labo man piga-piga kalak ntah pe kalak pilihen saja, tapi tugas ras tanggung jawab e iendesken jadi salah sada dahin man kerina kalak si erkiniteken. Si garis bawahi kekelengen ni Tuhan, sebab palas meritaken Berita Si Meriah e me erkiniteken. Kuga ninta banci meritakenca adi la kita tek? Enda kekelengen ni Tuhan. Jadi, si pemenana kal syarat utama bagi orang yang memberitakan Injil adalah mereka percaya akan Yesus Kristus yang adalah Anak Allah yang pernah datang ke dunia, yang mati untuk menebusi dosa-dosa manusia, yang bangkit dari kematian dan naik ke sorga. Dan mereka percaya bahwa Yesus adalah jalan keselamatan. Jadi, enda lebe enggo tek kita, maka aku enggo itebus Tuhan Yesus. Aku enggo ndatken keselamatan. Aku enggo terkelin. Aku warga surga kap. Jadi, enda em kerna Berita Si Meriah e. Jadi, engkai maka ikataken Berita Si Meriah? Erkite-kiteken kekelengen ni Tuhan adi bas padan si ndekah, maka bangsa Israel ituntut lako ndalanken perentah-perentah, undang-undang, hukum Taurat, 10 pedah Dibata, arah perbahanen, arah nehken persembahen, pengalemi dosa. Tapi kekelengen ni Tuhan, ise pe kita enda labo ngasup ndalanken alu sempurna perentah-perentah Dibata. E maka, perban bage pengkelengi Dibata doni enda, e maka iberekenNa AnakNa si Tonggal, e me Tuhan Yesus. Gelah ise si tek, la bene, la mate, tapi ndatken kegeluhen si rasa lalap. Jadi, bagi pengajaren i bas teologi reformasi, enda me si itekanken Martin Luther, terkenal alu istilah trisola, sola gratia. Kita terkelin, labo erkiteken perbahanen, tetapi kita banci terkelin, kita banci ndatken kegeluhen si rasa lalap, e me erkiteken perkuah ate Dibata saja, labo erkiteken perbahanenta. Jenari si peduaken, sola fide. Kita terkelin e me erkiteken kinitekenta. Kiniteken ngenca erbahanca kita terkelin. Kinitekenta erkiteken perkuah ate Dibata ndai, erkiteken Tuhan Yesus e enggo mate man gunanta, man bangku, man gunandu, e jadi kahul, jadi gancih. Seharusna kita si ngenanami kematen, kita ndatken ukumen erkiteken dosa-dosanta, tapi erkiteken perkuah ate Dibata, Tuhan Yesus nggit nggancihken kita. E maknana kerna kematen Yesus i kayu persilang. Si jadi persoalen, si jadi penungkunen, tek kam, tek aku, tek kita, pasti kita terkelin. Jenari kekelengen ni Tuhan, sola scriptura, scriptura. Kalak si tek, ia ndalanken kata Dibata, ibegikenna kata Dibata. Jadi, arah ngangkai kerna kata Dibata, ngorati kerna kata Dibata, i je me kita njagai keterkelinen, kebadian geluhta. Sebab kita amin pe tading i doni enda, kita warga surga kap. E maka, i bas njagai keterkelinen si lit i bas kita e, salah sada dalanna e me bermarturia, beritaken Berita Si Meriah, naksiken orat geluhta selaku kalak si enggo ipelimbarui. Enda. Jadi, Rasul Paulus enda pe, kenca ia jera, lang dah kam latar belakang kegeluhen Rasul Paulus enda, ia sekalak anggota imam, anggota Dewan Sanhedrin, ia kalak Parisi tulen, maka kasa gegeh kengasupenna lit ia disiplin kal ndalanken hukum Taurat. Tapi i bas si e, i bas sada wari ersura-sura me ia nangkapi, munuhi, niksa kalak Kristen si lit i Damaskus. I je me ia jumpa ras Tuhan Yesus, i je me idatna pengangkan si mbaru. Jadi, i je me itadingkenna kegeluhenna si ndekah, bengket ia ku bas kegeluhen si mbaru, jadikenna dirina jadi rasul. E maka gelarna sendiri pe iubahna, i bas Saulus nari jadi Paulus. Jadi, Paulus, i bas ia enggo iperidiken, i bas ia enggo tek, endeskenna totalitas kegeluhenna lako mberitaken Berita Si Meriah. Ras Rasul Paulus enda terberita rasul nandangi kalak si la Jahudi, sebab ia mbue nuriken ntah pe pebarken Berita Si Meriah nandangi si la Jahudi. Sebab Rasul Paulus ngidah maka Dibata pas bagi perentah Tuhan Yesus ndai, "Laweslah ku kerina bangsa-bangsa." Jadi, lanai, labo bangsa Jahudi ngenca, labo bangsa Israel ngenca, tapi nandangi kerina bangsa-bangsa. Asal tek, adi tek kita, maka kita terkelin. E maka guna njagai perban enda me jadi tanggung jawab nandangi kalak si tek, em si njemba ia, em palasna lako pembarken Berita Si Meriah. Ras cilaka kal aku adi la kuberitaken. Kai ertina cilaka kal aku adi la kuberitaken? Dia tidak mengerjakan keselamatannya. Dia tidak menjaga keselamatan yang sudah dianugerahkan kepada dia. Jadi, arah mberitaken Berita Si Meriah, ijagaina keselamaten, keterkelinen i basa. Jadi, man banta pe kerina kekelengen ni Tuhan, i japa pe kita ringan, enda jadi pengajuk man banta. Terlebih-lebih i bas berngi enda, kita ercakap-cakap, man banta ipersingeti kerna peringeten 136 tahun sehna Berita Si Meriah nandangi kalak Karo. Kuga zending Belanda reh ku kalak Karo, ibenaken i Buluh Awar nari guna mberitaken Berita Si Meriah. Sebab zending enda, perberita si meriah enda pe nggejap. E sada kearusen, e sada tanggung jawab, labo pilihen bage. Jadi, kari banci kita ercakap-cakap, kuga saja kin carana kita mberitaken Berita Si Meriah, enda kari banci si pegedang. Tapi intina kekelengen ni Tuhan, enda me prinsip kalak si erkiniteken. Situhuna labo lit hakku ermegah i bas mberitaken Berita Si Meriah e, sebab e terpaksa kap aku, keharusan itu bagiku. Janah cilaka kal aku adi la kin kuberitaken Berita Si Meriah e. Jadi kita i bas kegeluhenta i doni enda terus iproses, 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 semakin dewasa, gelah seh pagi paksana kita ngadap kempak Dibata si njadiken kita, seh paksana kita dewasa i bas kiniteken. Adi bahasa Rasul Paulus, "Aku menyerupai kedewasaan Kristus." Sebab prinsip nggeluh i bas ia, "Hidupku bukannya aku lagi, tapi Yesus dalamku." Amin. Ras kita ertoto. Bujur Tuhan, enggo ipersingeti Kam kami, kuga kearusen orat nggeluh selaku kami kalak si erkiniteken. E me salah sadana, kami pe arus pembarken Berita Si Meriah e, sebab e salah sada tugas ras tanggung jawab kami kap. Alu erbage-bage dalan ipembarken kami Berita Si Meriah, gelah kerina tinepaNdu, gelah kerina manusia pe ndatken kejuah-juahen, ndatken keselamaten, erkiniteken man baNdu. Pasu-pasu kataNdu, Tuhan, i bas Yesus Kristus reh kami ertoto man baNdu. Amin. Cukup me enda ka penlatihnandu be, akap serayan si arah lebe, subuk pandita ntah guru agama, si maba Berita Si Meriah man guna bangsanta. Belang taneh kendit ku isiarna, mentah si kerangen rimbun raya, sair mekap deleng ku inangkihna, panasna maler ilu mambu, e itahankenna. Angin meter, udan meder, tengah berngi si gelap, dalin si sada, labo kuterang, sebab itehna Tuhan temanna, cukup tuhu latihna, cukup tuhu beratna, seh kal tuhu serana, dalan si arah lebenta. Labo kap sia-sia bekas latihnandu be. Erbuah nge kap si nierdangkennandu be. Amin meteng giring taneh perjuman e, merambis buahna, ban Tuhan mupuksa. Dage ola aru ateta, amin kitik rarasen gia, Dibata kap temanta, Ia penalementa. Pasu-pasu, o Tuhan, kawalilah, o Tuhan, pasu-pasu. pasu dage GBKP, pasu-pasu dage GBKP. Mejuah-juah man banta kerina bapa nande i belang-belang GBKP enda, i bas 136 tahun perdalanen gerejata si enggo arah dalan e si tandai Tuhan i tengah-tengah perdalanen kegeluhenta. Jadi i bas kerina perkembangen perdalanen gerejata, rikutken perdalanen uga kita memahami uga sejarah gereja, bage pe sehna Berita Si Meriah. Seh ku bagi perdalanen Pustaka Si Badia, sidah uga perkembangenna, e maka jadi me gereja GBKP, ras i bas tanggal 10 April kari, enda enggo banci si persingeti genap 136 tahun, enda enggo menjadi ulang tahun gereja GBKP, ras berngi enda kak kami menjadi momentum si penting untuk mempersingeti perban melala denga kal kak kami bahwa gereja bage pe jemaat yang tidak mengetahui uga kin sejarah, uga kin perjuangan, maka bage kal gedangna kal umur GBKP enda banci erdalan seh i bas paksa enda berkat pengarak-ngarak Tuhan. Jadi ya kak kami berngi enda ibuat me enda tema rikutken persingeti sehna Berita Si Meriah, kuberitaken Dibata si kutandai. Banci kari kita melala jenda berdiskusi ras narasumberta, rikutken uga nge sange banci kita kilas balik sentisik ku uga perkembangan, uga mbenaken tantangen Berita Si Meriah enda, ras uga ka nge enda ulihna, ras uga ka nge tantangan-tantangan ke depan dalam rangka menjaga kerina si enggo ilebei kerina misionaris ntah pe zendeling si enggo leben beritaken Berita Si Meriah ku kalak Karo. Jadi, i bas berngi enda, enggo iundang kami, kam abang kami Kabid Marturia, Pendeta Kalvin Ginting Jawak, bujur bang, enggo ka kam reh, ndai enggo benaken bas renungen, jadi akak kami sehat me bang. Sehat. Ya, jadi, mungkin sitik mungkin idah kami agak capek moderamen belakang enda menghadiri sidang-sidang klasis, ya, Bang, ya. Puji Tuhan, enggo dung kerina mehuli. Ya, Bang, enggo dung kerina, ya, Bang, ya. Ya, jadi, ya, Kak, 27 klasis. 27 klasis. Jadi, rikutken kesibukenndu enda, bas berngi enda, rikutken temata, Bang. Jadi, akak kami bas 136 tahun, ya, kak kami pernah kang kami sharing, lit sange, kai gelar semacam seminar, katakenna bagenda bahwa payo tuhu bahwa sejarah Alkitab itu mendukung kal i bas dalam rangka memahami uga erkiniteken, tapi perlu kang enda iajuk ngawan kene nina GBKP kita maksudna, Bang. Gelah arah je kin kita berangkat, karena melala kita kari labo siangka kal uga perkembangan, uga tantangan sehna Berita Si Meriah. Mungkin banci secara gambaran singkat, Bang, uga kin sange sehna Berita Si Meriah enda, ras banci kang enda turikenndu bas tantangan-tantanganna, banci singkat saja turikenndu. Ya. Gelah enda menjadi data digital i tengah-tengah podcastta. Ya. Jadi, sue ras fokus pelayanan GBKP i bas tahun 2026, ya, e me relasi dengan Tuhan, alu perayaken nandai Dibata. Ya. E maka ateta pe i bas refleksi peringatan 136 tahun sehna Berita Si Meriah enda, ya, kuberitaken Dibata si kutandai. Ya. Jadi, kentisik kita nulih kempak latar belakang, maka zending enda reh ku Tanah Karo, ku kalak Karo lah nina, ku kalak Karo, ku kalak Karo. Sebab data si ibereken man zending enda, ya, adi sinen kuga kalak Karo, kecibal kalak Karo tupung si e i bas erkiniteken. Ya. Jadi, kalak Karo tupung si e aminna gia tetanggana enggo nterem kalak Melayu Deli beragama Islam, ya, tapi kalak Karo kinitekenna agama pemena, ya, agama perbegu. La terkontaminasi, ya, Bang? Lang. Ya, ya. Jadi, Berdekatan pe ia, tetangga pe ia ras Deli, Deli Serdang, bage pe Aceh. Tapi ia tetap i bas kiniteken, sebab i bas kalak Karo agama pemena enda ersada ras adat. Ersada ras adat. Jadi ku je lebe sibaba. Anem gia lit ka nge pala si deban. Jadi tentuna man Zending enda ituriken kuga kecibal kalak Karo si tading i daerah Sumatera bagian Timur, Pak Sasie. E maka kiniteken nandangi agama pemena, adi istilahna agama perbegu. Engkai maka agama perbegu? Erkiteken kinitekenna tek nandangi kuasa-kuasa pertendin kalak si enggo mate. Nah, i bas kalak Karo dah kam manusia, bage kap konsep kiniteken agama pemena kalak Karo. Manusia enda kenca mate, bukna jadi ijuk. Darehna jadi lau. Tulanna jadi batu. E maka kesahna jadi angin. Tendina jadi begu. Jadi enda me si iangkai kalak Karo, enda me ijadikenna banci kataken ulu gegehna bage. Jadi bas tep-tep jabu lit ikataken begu perkakun jabu. Begu perkakun jabu enda e me tendi-tendi keluarganta si enggo mate. Jadi bapa nandeta tah, oh, maka ipajuh. Ipajuh, ya. Ipajuh, ipajuh. Em ianggap njaga jabu e, bage ka, ya? Njaga jabu e. Jadi sangap kal jabu dikune i bas jabu e lit keluargana si mate sada wari. Oh, jadi kesangapen, kesangapen ka justru enda, ya. Klasifikasina tendi enda. Iya, iya. Adi mate sada wari, mate sakit, beda. Beda, beda. Jadi mate sada wari enda me banci jadi jinujung. Jadi jinujung, e begu perkakun jabu ndai. Iya, iya. Si mehantuna ka kal i bas si e, e me mate danak-danak gara-gara. Oh, e ka lebih tinggi ka levelna bage ka, ya. Lebih tinggi levelna. Jadi em ipajuh. I bas si e kerinana. Bage pe tentuna mbue dibata-dibata si deban. I bas tep-tep kuta lit nge, ya, dibata-dibata e si engkawali kuta e ringan bas kayu-kayu mbelin, bas batu-batu mbelin, bage pe si ianggap ingan-ingan sakral, ingan-ingan keramat, bage. Jadi em kiniteken. Jadi e maka salah sada tertantanglah penginjil. Tertantang guna mberitaken berita keselamatan. Guna mpetandaken Dibata si tuhu-tuhu. Bage, Dibata si tuhu-tuhu. Sebab Dibata si nisembah kalak Karo sope langa ngaloken Berita Si Meriah, dibata-dibata si labo si mada kuasa. Labo Dibata si nitandai kita erkelangken Tuhan Yesus. Jadi e me, anem gia lit ka nge palas si deban, erkite-kiteken pihak penjajah, perkebunan Belanda enggo merasa terganggu, erkiteken megati kal gas-gas ncedai perkebun-perkebun Belanda. Enda pe lit nge latar belakangna erkiteken kai, enggo melala kal tanah-tanah rakyat iserobot Belanda. Jadi, sada sisi, perlawanan situ, perlawanan, perlawanan memang, nggak sih, perlawanan. Jadi, sada sisi pihak perkebunan, perban mbue keuntungan arah perkebunan enda ndai, nggit kami biayaisa nina para Zendeling. Zendeling, perberita si meriah ndai. Tapi fokus kita lebe si e, adina hanya untuk mengamankan, kuakap ndai labo nggit perberita si meriah e Zendeling. Reh. Tapi mpetandaken Dibata si tuhu-tuhu e misi utama. Misi utama. Sebab ngidah kita situasi bas si e, Zendeling enda petembil kal kai-kai si nilakokenna ras pihak penjajah. Pihak perkebunan ndai. Adi perkebunan ndai ma perayakenna uga mendapatken keuntungan sebesar-besarna. Arah kebun-kebun tembakau, lada, bage pe kebun-kebun, ya, semacamna si ibutuhken bas negara Eropah, bagelah. Jadi, enda me si naruhkenca, sebab si pemena berkat ku je e me H.C. Kruit. Bapana pe pendeta. Si enggo ndekah ngelai i daerah Minahasa, Manado, bage pe terakhir kal ia ngelai i Jawa Timur, Mojokerto. Jadi, tentuna ia pe sekalak anak pendeta, ras enggo idahna uga pengalamanna bapana ngelai. Jadi, terutang kal kapsa. Jena kak berarti konekna, engkai makana teman-temanta arah Manado lit penginjil, kepeken lit faktor bapa hasil kruit e nangkap situhuna me. Bage, bage. Bage, Bang. Karena banci kai nge hubunganna maka rempet rombongan Tampenawas me bage, Bang? Bage. Ah, bagena berarti latar belakangnya, Bang, ya. Jadi, oke, Bang, oke, Bang. Ia pe ndekah ngelai, bapana pe ndekah ngelai i Minahasa, Manado, ras arah daerah timur ma banci kataken si lampas ngaloken Berita Si Meriah. Jadi enggo banci kataken mapan, enggo cukup lebih nterem kalak si banci ngajari. Sebab perkembangan berikutna kerja Tampenawas lit kang empat guru Injil babana jah nari. Engkai maka orang pribumi, sebab dari segi bahasa lebe enggo pasti. Sedangkan ras pe menghindari kecurigaan. Sebab adi kalak Belanda saja, sada sisi Belanda merugikan penjajah, sada sisi Belanda ka si nehken Berita Si Meriah. E me tantangen e. E maka cukup, apalah, cukup bijak Kruit melibatkan tenaga penginjil dalam negeri. Jadi arah ulih iberitaken enda ndai. Jadi penginjil enda labo langsung petandaken ise Dibata e, tapi si icidahkenna lebe, kuga orat nggeluh kalak si nembah Dibata si tuhu-tuhu. Iya, langsung ku prakteknya lah. Bage, ape kakap H.C. Kruit enda banci kataken, ia bas aliran gereja si pietis. Pietis. Jadi kecibal anak kuta Buluhawar tah pe kalak Karo paksa si e. Nggit kal erjudi. Bage pe terjadi diskriminasi i bas jabu. Adi teridahna, lit bas buku catatan harian H.C. Kruit. Si kuidah nina, maka perbapana dahinna i rumah erjudi, pesabung-sabung manuk. Memang enggo budaya. Oh, nina, maka candu, nina, candu, pengisap, minem-minem, bage. Jadi, ia la erdahin, ndeharana ndahi si erdahin. Sempat nge lit tulisna bas catatan harianna. Mekuah kal ateku pernanden-pernanden si lit bas kalak Karo nina. Istilahna enggo miris kap kal, miris. Jadi penggejapen. Bage, sebab idahna, ku juma bage pernanden ndai. Ku juma ia, jujungna ka ragana, embahna ka anakna. Si ngarak-ngarak ia labo perbulangenna, tapi biangna. Bage. Jadi, perbulangenna i ja, teri-terikenna ka nge i je. I kede, erjudi, sabung manuk, bage-bage. Jadi, enda me iidah H.C. Kruit maka miris kal ia, maka ibenakenna me alu ncidahken kekelengen. Maka si pemena kal ia nehken kekelengen e, alu ia dah kam e kap luar biasana, adina misionaris pe biasana bage nge para penginjil. Ibekali lebe ia alu ilmu-ilmu dasar kesehatan, bage pe uga ngajar anak sekolah. Gelah meriah, gelah meriah bage. Jadi, pendidikan ya, Bang, ya. Maka adi paksa si e dah kam kalak sakit, ya dukun-dukun kuta lah ngenca nambari. Me bage, dukun-dukun kuta ngenca nambari. Ia pe lit bekali ilmu e me, Bang. Ilmu kesehatan. Sebab dari segi teknologi kesehatan lebe, Belanda me enggo maju. Jadi soal antibiotik lah, ilmu dasar menurunkan panas, menghilangkan rasa sakit, e me enggo lit bas ia. Jadi enggo pasti lebih unggul cara kalak enda nambari, asangken si beluh nambari sedekah enda. Enam pintu masukna salah satu ya, Bang, nambari sedekah enda kak, aduh, kai pe tabasi, kai pe tabasi. Cuman mon ituriken ka, si erbanca kam sakit e, kalimbubundu ah, ntah anak berundu ah, erbanca rubat. Tapi H.C. Kruit la pernah ngataken kerna si e. I kam maka sakit e, erkite-kiteken man bage kurang bersih, la kam erburih lebe. Bage. Ertina, iturikenna lah uga maka sakit. Sambil kadi edukasi pe erjalan terus ya, Bang, ya. Jenari tep-tep kalak lit ertambar, labo pindona penggalarna. Jadi, tulus lah, Bang, ya, tulus. Em dalanna maka lit ia merasa diterima. Mulai alu manjar-anjar, kalak Karo ndai ngidah, la kap bali ia ras, ban kalak Karo gelgel si gedang igung si muati juma kami ras kade-kade kami. Em banna bahasana ngenen kalak Eropa bage. Eropa. Si gedang igung bage. Si gedang igung ndai nina bage. Jadi, maka enggo mulai kalak Karo enda ibedakenna bage, iserap-serapkenna. Oh, Oh, iya beda. Iya, iya. Enda nampati kami, erkiteken mbue kal kap gunana. Jenari cekurit pe luar biasa. Karena teologi kontekstual, penerimaan, e kap perban dekah ia i Minahasa ndai, ras, iya, iya. Enggo dekah ia tading i Nusantara enda. Peruisna pe bagi peruis kalak Karo. Enggo angkana, enggo angkana. Beradaptasi tuhu, tuhu, ya, bage. Bang. Jadi, ndeharana pe bage, sikapkenna ka nge kampilna ras kerumah-kerumah e bage njumpai kalak i rumahna, ntah dahina ku juma. Sekali-sekali, banci aku ikut erdahin ras kam. Ntah nuan page kalak. Sedetailna dalam rangka gelah banci mendarat, ya, sada, ya. Ya, gelah sada. Ya, ya. Karo enda. Jadi, e maka berikut. Tapi erkiteken megati kal, jadi la lit kebebasen man jelding enda, man hacekruit, kai atena ibahanna nandangi kalak Karo. Perbahan, sebab ia enggo metehna kai si man bahanen, iya, kenca enggo pelajarina, kenca enggo pelajarina, enda ateku kuban. Tapi kataken, tupung katakenna man pihak perkebunan Belanda, iya, ula, ula lakokenndu si e, si enda saja lebe lakoken. Perban terlalu merasa dikekang ia. Di bawah kendali, dikendali. VOC dengalah, Bang, bage. Ya, di bawah kendali, bage. VOC, ya. Adi nina, ma ajarina tena, apa, huruf, abjad lah. Ue, iajarina tena bahasa Melayu, oh, iya, kai kernana. Ula ajari si e, pentar ia kari, iya, naka. Iya, iya, iya. Pentar ia kari. Artina enggo petembil ya, Bang, ya. Ue. Artina si kurit dalam rangka erberitana lit je selipkenna pendidikan, si nuruh ia dalam rangka donatur ndai mungkin terlibat, batasina denga. Batasina. Jena masalahna. Batasina. Bahasa si kurit sendiri dalam pengembangannya. Ue, ula meter ka kari kal kena beluh, nina. Iya, iya, iya. Iya, enggo tehna kari kai sura-suranta e, nina. Jadi, perban terkekang kapna, labo ia lebih 2 tahun pe, lawes ia mundurken diri. Lanai ngata pe. Oh, bage. Bage. Lawes ia, perban, adi bagenda lo kap banci berkembang-berkembang e. Tarik diri ya, secret ya. Tarik diri. Ya, ya. Lawes ia. Adi menurut sejarah biografina, terakhir ia, ya, lawes ia ku Prancis, sekolah kedokteran. Ya, ya, ras abdikenna geluhna nandangi orang termarginalisasi, ya, orang-orang miskin. Ya, ya, jiwa pelayanan ndai tetap teridah. Ya, ya, ya. Enda menarik kak kami, Bang. Sekaligus informasi kang kak kami bahwa la cepat ke terkontaminasi lah dalam tanda petik di saat perkembangan Islam di seputar Sumatera Utara, kalak Karo la terkontaminasi. Ya. Padahal nen ka pe perkembangan sejarah Kristen, ben ka pe ras HKBP pe dalam lingkungan Sumatera Utara pe enggo kang enggo leben. Bage. Tapi rikutken nindu ndai bas masalah budaya pemena ndai ras carata, ena merban sama kana mungkin informasi ka man banta bahwa salah satu ka pe si erbansa engkai maka GBKP Kalvinis sendiri dibanding gereja Batak yang lain yang Lutheran, ena me bage, Bang. Bage. Artinya beda nge konteks serehna. Bage. Teman-teman ta si deban si mungkin dalam arti Batak, rata nge Lutheran, kita kan Calvin sendiri, me bage, Bang. Bage, bage. Ya. Tentuna lit latar belakang karena perutusen jending e janari rehna. Iya, iya, bage, iya, janari rehna. Jadi, adina kita memang, perban J.T. Kramer ercakap ku negeri Belanda, Belanda, iya. Perlu kami penginjil nina, organisasi NZG, iya, si NZG. Termasuk terbesar i Belanda. Belanda paksa si e. Iya, iya. Em ia bekerja sama, diutus bage. Jadi, iya, iya. NZG enda merupakan kumpulan piga-piga gereja si mendirikan Yayasan Pekabaran Injil, iya, di negeri Eropa. Iya, iya. Jadi mungkin bagenda, Bang, enda ndai secara singkat banci sidah uga kesulitan dalam rangka erberita, mungkin salah sada tokoh ndai H.C. Kruit angkatndu. Berarti kayaknya memang menarik bahwa pintu masukna pe mantap nge enda banna, hanya la ngenca berberita tentang Tuhan, tapi ngguliten masalah perbahanen nge enda lebe tergejap. Ncedahndu, Bang, ulihna gundari, Bang. Iya. Artinya, selaku kam gundari enggo usur lah kujah-kujenda dan lebih dekat melihat perkembangan erberita enda, Bang. Iya. Jadi, mungkin piga-piga hal si banci turikenndu ulih kerinana selama enda mungkin banci turikenndu sitik, Bang. Rikutken enggo 136 tahun kita enda. Iya. Jadi, enda si teridah ka pe memang, i bas piga-piga daerah pe hampir sama, bali model penginjilan gereja-gereja Calvinis, iya, misi si baba NZG, iya, maka penginjil enda i bas nehken Berita Si Meriah e, labo ia fokus kal diriken gereja, tapi biasana enda empat sendalanen. Iya, empat sendalanen, Bang, ya. Ue, jadi, bahkan adi awal-awalna, ia leben nge mperdiateken kerna kesehatan. Iya, iya. Kesehatan. Jadi, banci kari bana je pos-pos pemeriksaan, iya, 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 poliklinik, iya, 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 sederhana, e nge lebe. Iya. Jadi, adi paksa si e dah kam, lit kalak ertambar bage, ma labo nggalar, tapi e me adi kita gelgel nari kalak Karo. Adi lit ngaruh kalak man banta, kita labo ngambe-ngambe. Iya, e maka megati dikune lit kalak dung ertambar bage, babana katualah, iya, naruh manuk. Lo katena gelah enggo saja. Bage. Enggo gaya kalak Karo. Ras lit ka cataten, adi bas buku Kruit ndai pe ras Wijngaarden, sebab si nggantiken Kruit, e me Wijngaarden. Wijngaarden, Wijngaarden. Jadi, lit ka nge i je nina kalak ndai curiga. Ma la pindona gelarna, pas tulisina, enggo catatina sekai kerina utangta. Pas pagi enggo galang, lanai tergalari kita, jadikenna kita jadi serdahinna bas. Oh, jadi budak bage lah, jadi budak, nina, bage kang je. Lit negatif, negatif kang ya, oh, bage. Wajar siakap perbandatna beritana bas kade-kadena kalak Karo si i daerah Deli Serdang, Deli Tua, Kuta Jurung, ya, si dekat dengan mungkin penjajahan, oh, jadi budak jah. Kalak Karo enda ma, terus kekadeng kan, ya, ya. Laus kai ndahi kerja tah kai bage kujah, bagenda kami je banna, nina. Kena pe megermetlah, nina. Tapi enda ndai. Tapi perban sada pe labo kecurigaan ndai terbukti. Oe lah, oe. E maka masap kang melihi bage. Iya, iya, iya. Masap. Jadi enda bana rumah sakit, jenari bana sekolah. Iya, perlu si sadari, ia ngajar e labo alu huruf Latin. Iya. Surat Batak. Oh. Membatasi si ndai. Gelah, oh, la lit, labo kecurigaan. Kecurigaan. Iya. Labo ka huruf Arab pe. Iya, iya, gelah, oh, la lit hubunganna ras kalak Melayu. Memang independen lah kita bage saja, ya. Bage. Jadi, huruf Batak lah nina. Maka kalak enda pe erlajar ka sastra Batak. E kam pelajarina tulisan Batak enda, bage. E maka enda bana sekolah ajarina, iya, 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 ajarina. Jenari gelah megegeh kalak enda bas ekonomi perban idahna. Ya, kita pe tukar-tukar ngenca je rusur alat tukarna pe sira. Iya, iya. Barter barang-barang. Ranja sira lah ya, Bang, ya. Ue. Jadi, e maka balah tiga-tiga kalak enda. Lah pulung ia je kerinana. Iya, iya. Jadi organisirlah barang-barang si lit. Kai lit babana bas kuta tanah nari, kai lit babana, je me enggo pulung kerinana. Efisiensi, Kak, sebenarnya. Ue, iya, turkuna. Jadi enda banci kataken peningkatan ekonomi. Iya, iya. Jadi ndai ma peningkatan kesehatan, sekolah, peningkatan pendidikan, e maka ekonomi. Iya. E maka kiniteken. Gitu ya, Bang, ya. Bage. Oh, iya, jadi, iya, iya. Kepeken secara manusia, secara sosial pe memang bage. Aku metedeh ateku kalak, rikune ia tama ngaruh man bangku. Iya. Erguna, ya, bage. Iya, iya. Jadi, bage ka nge kita erkiniteken enda pe. Ma perban enggo sitandai nge keleng ate Dibata, ma enggo sigejapken nge pasu-pasu Dibata, terlebih kematen Yesus Kristus. Iya. Enggo sitandai Dibata e perkeleng. Iya, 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 iya. Enggo sitandai Dibata e perkeleng. E maka sikataken bujur. Iya. Lanai tete sirang rasa bage. Iya. E maka enda pe bage. Enggo dat cakap dua namna teluna. Iya. Kesehatanna pe meningkat. Pendidikanna pe maju. Pendidikanna pe maju. Ekonomi pe Ekonomi pe maju. Terlebih piga-piga kita ngidah ya, e ka secara perkembangan ini ndai ya. Iya, iya. Secara perkembangan ndai. Kerna kesehatan ndai lah lebe. Iya. Adi gelgel e, bagenda ndai me, adi lit kalak pinakiten, iya, enda liahndu nge. Iya. Tah demam nge ngenca kari me bage, Bang. Oh, nungkun ia ku guru-guru si lit, guru melin. Oi. Si meteh wari. Iya. Kai nina enggo eng menteken bage kayak. Rata-rata ia pemecah. Iya, iya. Enda anak berundu ah erbanca e, nina. Iya. Jadi, ka erbanca, ban ia sakit ndai, enggo ka rubat. Iya, iya. Tapi, la pernah lit bahasa si e bas jending enda nari. Iya, iya. Positif lah ya, positif. Bang, ya, positif ya. Ras banci jadi, ras tek kita, maka kubabaken bas toto ya. Iya, iya, iya. Mirip-mirip bagi kalak agama pemena, iya, ma, iya. Ertabas kita lebe. Iya. Ermangmang kita lebe. Ermangmang lebe, iya. Enda pe, sipindo lebe kuasa Tuhan. Ertoto lebe, Ue, sehat. Salah sada kejadian ras e paling terkenal kal, Pak, sasi e, i bas kalak Buluh Awar pe. Tentang turi-turin si Sangap, anak Tunda Kais. Maka i bas sada wari, lit kalak pulung bas sada rumah. Pulung. Reh me Wintergarten. Enggo Wintergarten, je, enggo Wintergarten, ya, kai, kai nina. Lit pernanden mupus nandangi tubuh anakna. Oh, iya. Kenca uga. Adi istilahna enggo pendarahen. Iya, iya, iya. Reh nina Wintergarten, ia malik ilmu kesehatan bas. Iya, iya. Tak kusampati, tak kusampati. La banci bas kalak Karo adi lit kalak mupus, la banci ndeher dilaki. Iya, iya, Aku pernah den kira rumah, nina. Iya, iya. La kari ia selamat, nina, nina, bage. La banci kubuas, la banci kubuas, nina. Enggo nderkuh kalak kena bas. Iya. Anak enggo tubuh. Oh. Si nande mate. Iya, iya. Jadi mate mupus. Iya, iya. Ih, uga enggo kedungenna. Mate. Si mupus. Pernah ndai. Anakna ndai nggeluh. Kenca uga. Nina Wintergarten. La banci lang ilakoken me sekali persirang-sirangen, tapi persirang-sirangen enda pe gelarna ngenca persirang-sirangen, tapi uga gelah ia ersada ras nandena. Iya. Uga maksud kena, nina Wintergarten. Iya. I bas tradisi kiniteken agama pemena, iya, anak si bage igelari anak Tunda Kais. Iya. Anak pembawa sial. Iya, iya, iya. Tubuh saja pe ia enggo baba sial. Kiniseran. Oh, iyalah. Mate nandena. Nandena, iya. Ia ngerban sama kemate nandena. Bage nam logika berpikir lah, bage cara. Iya, iya. Jadi, uga dage ban. Sebab la banci tagangi anakna e. Sebab adi tagangi, reh kari rusur tendina ndai, reh kari rusur beguna ndai. Sial, sial lalap bage. Reh kari rusur, jumpai anakna ndai. Oh. Adi mate nandena ndai. Iya, iya, iya. Maka, meski kiniteken kalak Karo harus babana lah. Uga carana, tapi gelah ula teretah kal kita si munuhsa, ya, pepinemken. Oh. Maka ipetindihken. Oh. Anak gara-gara kap ipetindihken nandena, uga ge mate. Iya, iya, iya. Ih, ula bage, nina Wintergarten. Iya, iya, iya. Ula, aku ngasuhisa. Bahanlah perpadanenndu ras nandena ndube. Maka dikulilitken pe kari cilaka, akulah kena, pang je pasang badan. Iya, iya, iya. Wintergarten. Jadi, ate kami ngatakenca, bage me arusna perberita si meriah enda. Iya, iya. Em kerna kinitekenna kerna kuasa Dibata. Sebab lit janji Tuhan Yesus, "Aku tetap nemani kam seh ku kedungen jaman." Iya, iya. Em bage, bage, bage. "Aku tetap nemani kam." Tek Wintergarten, adi si bujurlah kulakoken. Pasang badan dia. Jaga kawali Tuhan aku. Iya, iya, iya. Ersada arih keluarga, runggu ia. Iya. Adi bage-bage kin, maka banna me persirang-sirangen ras nandena ndai, ibanna me belas-belasna, enda anakndu, la ikut ras kam, lit si ngasuhisa. Dikune kai kin ido-idondu, kai kin morah-morahndu, man banalah kam reh, ula man kami, nina. Enggo dung iakapna. Iya. Baba Wintergarten ku rumahna. I bas rumahna lit kang anakna sangana gara-gara. Oh. Cornelius gelarna. Iya, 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 iya. Jadi, tentuna bas kalak enda gia susu, makanan bayi, iya, enggo lengkap. Iya, iya, iya. Maka banna me gelar anak ndai Sangap. Iya, iya. Sangap. Reh belinna Cornelius, Sangap pe reh belinna. Radu mbelin lah ya. Anak kuta, penasaran. Tep-tep wari tertulih-tulih ia man Wintergarten. Lalah enggo cekak begu nandena. Iya, kalau membawa sial mungkin dianggap sial. Ya. Tapi idahna si Sangap ndai pe tuhu-tuhu bagi gelarna. Iya, iya. Karena gizi pe cukup, cukup gizi. Cukup gizi. Em, hebaten kap Dibatana asa Dibatata. Iya, iya, iya. Jadi ngatakenca, contohlah. Umpamana kita gia sekali. Iya. Kita gia sekali. Ndeharanta si mate ndai. Iya. Adi bas keluargana setuju ibunuh anakna ndai. Iya. Me bage. Bage. Tapi i bas Wintergarten kuasuhi nina. Iya, iya. Kita selaku bapa anak ndai ma enggo mesidah lebih kal ngataken bujur kal kita man si nelamatkenca ndai. Iya, iya. Me bage. Anak kuta pe bage, bage kai ninina, sangkep keluarga, em baba ibana. Tetap kulukur anak Buluh Awar, ajari dage kami. Iya, iya. Jadi, salah sada momentum terbesar kang ya. Iya, iya, Bang, jadi, ertina perkembangan-perkembangan enda, em dari segi kesehatan ndai maksudta. Iya, Bang, iya, Bang. Kita Dibata pe makaiken pemeteh arah kesehatan enda. Iya. Jadi nari men kalak Karo si perjuma pe, iajarina ka nge uga nuan-nuan, petandakenna ka sinuan-sinuan si sikap bage. Iya, iya, iya. Teknologi kalak enda banggo kam maju, luar biasa kerna pertanian enda. Jadi, Mbuelah, anak-anak pe ajarina. Lanai ka gutul anak-anak ndai. Iya, Enggo ka meteh mehuli. Adi gelgel kin sebulan sekali ridi, enda enggo ka tiap wari ridi umpamana. Iya, iya. Sikap ka kerinana kegeluhenna. Bagem terus perkembangenna, seh ka ku dataran tinggi pe. Iya. I jenda pe kapndu salah sada kal si mengubahken mindset kalak Karo. Iya. E me kenca ibangun Rumah Sakit Kusta Losimomo. Iya, iya. Enda pe Rumah Sakit Kusta Losimomo enda, e pe salah sada ncidahken kuga belinna keleng ate Tuhan. Adi kiniteken agama pemena kalak Karo, dikune lit keluarganta, lit kalak si kena gadam. Oh, iya. Me bage. Gadam neng, me gitu. Gadam, kusta. Iya. Ia kap ndai penyakit kutukan, kutukan. Kutukan. Kutukan, me. Kutukan. Maka ia enggo kena kutuk. Iya. E maka ia la banci lang tamaken ku kerangen. Iya. Gelah pan rubia-rubia. Ungsiken, ungsiken, ungsiken. Iya. Sebab adi tetap ia bas kutah ndai, maba mara kang kari, iya, iya, maba liah kang nandangi kute. Anak kute pe kari banci lanai juah-juahen bage. Iya, iya. Maka bage me perentah pengulu ras pengetua-pengetua adat ras si meteh wari. Wari. Tamaken ku kerangen. Ya. Kita ge akapndu sekali umpamana. Dikune lit salah sada anggota keluarganta bage. Oh, iya. Padahal siah ndai kerinana akibat kurang bersih, iya, iya. Awal ndai umpamana, ya, jadi pola hidupnya tidak sehat. Jadi kena me. Iya. Jadi, banci saja kai si tamaken dampeli sumburi, enggo mekelek pe. Iya. Eme bage. La kin ndai harusna pe. Harusna, bage ban me. E maka terakhir bala ndai tertambari, bage ndai me ciptaken ku kerangen. Ciptaken pengangkan gelah ula nai kalak mbue. Berarti ia enggo kena kutuk. Iya, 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 iya. Bage, jadi reh nina kalak Belanda, lang, kerina keleng ate Dibata. Taruhken kira ku jenda kade-kadendu. Iya. Ula nai tamaken ku kerangen. Iya. Tama ku kami, e latar belakang. Iya, iya. Jadi, Em Losimomo bagena sejarahna, Bang, ya. Bage sejarahna. Jadi, adi penakit si deban, Rumah Sakit Umum Kabanjahe. Iya, iya, iya. Bage si normal-normal lah, ya. Ilayani, kerina ilayani. Bage pe pertiga-tiga ndai. Jadi, arah si e mengubahken mindset. Jadi, kai te kami ngatakenca, sekalak perberita si meriah harus tampil beda. Iya. Ras ernanam, i ja pe ia ringan. Iya, iya. Bage. Jadi, iya, iya, enda me si terjadi, i bas paksa si e maka ertambah-tambah kalak nggit ngaloken berita si meriah. Iya, iya. Amin gia i bas piga-piga kuta, tentu tantangen si mbelinna kal e me nandangi guru-guru, guru mbelin, iya, si ku je ingan kalak si beluh nambar-nambari lah. Merasa terjadi persaingan lah. Terjadi persaingan. Iya, oke. Bage. Tapi lit ka nge, bage ndai ka menarikna, guru mbelin ndai ka pe, ia pe sakit. Iya. Kalak enda ndai ka nambarisa. Oh. E maka ia mengaku. Iya. Enda me Dibata si tuhu-tuhu. Enda pe pernah bas Ulu Hawar, enda pe bas Ulu Hawar, ya. Enda me kekelengen si tuhu-tuhu. Iya, nina. Iya. Jadi, dungna ndai imbang, dungna e ka enggo si erberita bage. Iya, iya. Ras nterem kal nge. Jadi banci kataken kalak Karo si enggo gejapken keleng ate Tuhan arah Zending enda ndai enggo gejapna. E ka nge kedungenna jadi perberita si meriah. Iya, iya, iya. E perkembangenna. Jadi, enggo lit kalak Karo. Kena kalak Tarigan enda kangkak, si pemena pendeta bas GBKP enda. Oh, iya, iya, iya. Seberu, ya. Seberu, ras Sitepu. Ras Sitepu, iya. Bage. Jadi, perban enggo gejap kalak Karo ndai, ia pe enggo nggit ngendesken dirina. Iya. Jadi perberita si meriah. Iya. Jadi, adi idah kami bagena, Bang, situhuna kune pe ndai gelarna kesehatan, lit ka je ekonomi, lit ka je pendidikan. Pendidikan. Tapi situhuna me banci nge bahasaken pintu masuk e situhuna em nge buah kiniteken ndai lebe daripada leben ia dungna idah buahna kekelengen. Bage, bage, e maka kekelengen. Reh me berita si meriah e me. Kita gia ngidah. Jadi, enda me akap berartina Kristen ya, iya, pengikut Yesus Kristus, meneladani apa yang dilakukan Yesus Kristus. Iya. Pelayanan Yesus gia sidah me bage. Bage, bage. Isiar-siarna sada kuta ku kuta si deban. Iya. Isiar-siarna sada kuta ku kuta si deban, e maka i bas tep-tep kuta e, adi perlu kin iakapna ia je ngajar, ngajar ia. Adi perlu akapna ia je erkhotbah, erkhotbah ia. Jumpa ia ras kalak sakit, ipepalemna. Jumpa ia ras kalak si setanen, ipelawesna setan ndai. Jadi, pelayanan Yesus enda nehken kekelengen, ernanam ras erbahanca kalak ndatken kejuah-juahen. E kap si ikataken shalom e me ge, damai sejahtera. Kalak Karo pe bage nge perbahan kenca enggo reh berita si meriah ndai, enggo reh Tenangna kalak nggeluh, la gadi gelgel e birawanen rusur. Iya, iya. La banci darat berngi e pe. Iya, iya. Karabene ku jengkuk rumah ngeruki rumah. Nce kai saja si lit masalah soal pinakit, enggo jadi masalah. Enggo turiken, si anu ah erbanca. Jadi megati terjadi rubat antar kesain. Iya. Bage. Iya, jadi, iya, iya. Tapi adi kenca reh Berita Si Meriah enda ndai, ituriken rusur kekelengen ngalemi, ngalemi, iya, iya, ningen. Jadi secara kemanusiaan ma ernanam. Iya. Ernanam. Kata ernanam ndai pe situhuna bas konteksta melebihi informasi situhuna payo, memang, ya. Nanam kerehna. Iya, iya. Ras orat geluh kalak pe reh aturna. Iya. Bage. Iya, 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 iya. Bas perkembanganna lah, Bang, mungkin sidah nge enda gundari bahwa di luar GBKP, kesehatan enggo berkembang. Payo. Pendidikan pe enggo berkembang. Payo. Si mungkin si banci idahndu dalam rangka enda kari ulang tahun GBKP rikutken kita erberita, ras Tuhan pe melebihi kai pe dalam bayangenta, penandaita pasti luar biasa kerna Tuhan cara petandaken dirina. Bage. Rikutken pengalaman imanta, rikutken temata, Bang. Asa idahndu ras pengalaman lapanganndu, ermarturia lah. Kidekah kam ku bas kabit marturi enda, Bang. Ayo. Kai-kai aja mungkin tantangan si mungkin enda ka kari mungkin jadi pergumulan gerejata ras-ras. Kami gereja kan terusnya bergumul dengan tantangan nami bagi terkait khusus dan marturia. Kai kira-kira, Bang, si idahndu gambaran-gambaran si jadi tantangan ke depanta, Bang? Ya, jadi, tentuna beda ya, beda zamanna. Iya, beda tantangan. Beda ka tantanganna. Strategina pe harus ka nge enda beda me bage. Harus ka beda. Jadi, memang kita selalu bergerak dari tantangan, gelah sieteh ngatasisa. Ya. Jadi, manusia genduari enggo cenderung dituntut super sibuk. Iya. Kebutuhan. Iya. Kebutuhan luar biasa. Tingginya kebutuhan, tinggi kebutuhan. Malah bagi orang tua pe, perban nekolahken anak-anak, iya, tinggi kebutuhanna. Iya. Jadi banci kataken waktuna erberita pe secara khusus, iya, lawes bage ku sangat terbatas, sangat terbatas, sangat terbatas. Jadi, e lebe ia sada. Ya, em situasina salah sada ya, Bang, ya. Ue, jadi keterbatasan, super sibuk, ya. Super sibuk anggota jemaat ndai. Iya. Sebab ia pe dituntut harus mbue mencukupi kerina situasi kebutuhan ke jabu lah, Bang, ya. Jabu. Ya, Bang, ya. Harapan ku anak dengan tuntunan. Adi gelgel e dah kam, balah bagi anak si nguda enda Permata bage. Iya. Tinggi kal nge semangatna di sekitar-sekitar tahun di bawah 95. Iya. Tinggi kal nge semangatna er-PI. Iya. Kumpulan-kumpulan Permata e bage. Iya, sor kin pe ia ku kuta-kuta enda pe me. Banci kataken dah kam. Arah gerakan-gerakan Permata, iya, PI enda luar biasa. Melala nge kal dampak positif, Bang, ya. Bas masa si, iya, di bawah tahun 95. Erkiteken kai, ia pe langa ka bage tuntuten kal bas persekolahenna. Iya. Bas perkuliahen. Lenga tinggi kal tuntutenna, Bang, ya. Ue. Iya. Jadi genduari tiap wari tah pituah tugas. Les pe, les. Tinggi enda kan gua. Menena anak, iya, bimbel. Lit kam baru denga aku ngelakoken pembinaan. Adi gelgel e pandita jamanku, kami Permata enda, reh rusur ku PJJ nina. Iya. Gundari engkai maka lang nina, jadi salah sada e ndai kesibukan. Bukan, ya. Ma bage, jadi ngidah enda ndai lebe sada, situasina lah, ya, tantangan. Si peduaken. Jadi, mon-mon kerna bas penginjilen enda pe tantangan, toleransi enda, lit denga rusur intoleran. Iya, iya. I bas negaranta enda. Iya. Intoleran. La pedah lebe kita erberita ku si deban. Iya. Lit bage i daerah Riau, Sumbagsel, dah kam kalak Karo enda, semangatna ngerantau tinggi. Luar biasa kan. Iya, iya. Balah ku daerah Kalimantan, ku si deban. Jadi, lit bage komunitas-komunitas enda erbahan kinirsadan, ya, bena-benana ipantekina Persada Merga Silima, ya, umpamana. Jenari aman-aman saja. Oh, iya. Persada Merga Silima. Tidak berbicara tentang agama, aman-aman denga bage. Tapi ketupung enggo iban lebih spesifik. Ya, ban min ibadah. Pulungenta, ya, lit kang denga kang sikap-sikap intoleran e. Ya. Padahal enda internal komunitas Karo ya. Iya. Ape kakapndu kita penginjilan ku suku-suku si berbeda. Si deban, si berbeda. Oh, cakap artina ndai bas merga Silime pe seputar kita kalak Runggun denga pe agak susah denga. Ue, pulung-pulung kita bage. Jadi, apa yang kalian lakukan ini? Jangan mendirikan gereja di sini. Pe tantangan. Iya. Serbahanca teman-temanta enda mon, ya, perban enggo puluhen tahun lalap la lit, mon, ya, lit nge deba tetap setia, lit deba, ya, madin kita ku komunitas gereja si enggo lit. Nasional, tah kau. Oh, ya, bege, nasional, ya. Bege. Jadi, padahal gelgel nari enggo bas GBKP, maksudnya. Iya, sebab iya, iya, iya. Ngerana kita penginjilan, PI bas GBKP, Iya. Ma dua, apa, dua kelompok besar. Iya. Lit PI ke dalam, lit PI keluar. Keluar. PI ke dalam enda, er-PI, penguatan, pendewasaan nandangi anggota jemaat GBKP sendiri. Iya. Gelah seh pagi ku tingkat kedewasaan, jadi jemaat misioner. Iya. Perayakenta. Iya. Adi PI keluar enda, sila nanga nandai Yesus Kristus. Kristus, iya. Ah, bage. Iya, iya. Jadi, tantangan bas PI ke dalam enda ndai pe, enda ndai kang. Jadi, dah kam megati kap enggo pe Kristen, tapi la ncidahken kedewasaan. Iya. Jadi, butuh pembinaan. Ue, maka jadi refleksi kal situhuna man banta. Enggo me ia serayan. Iya. Tapi tupung la bagi sura-surana, babaina perpulungen gelah ngelakuken perpecahan. Iya, iya, ke dalam ndai maksudku. Iya, iya, iya. Mela jadi kesaksin man si nterem. Jadi batu antuken. Kami jadi tantangan. Jenari PI keluar ndai, intoleran ndai. Iya, iya. Tapi menarik, bas gerejanta genduari, enda pe perlu informasi. Jadi bas momen enda kam ate kami ngataken bujur pe, Iya. man anggota-anggota GBKP si enggo berpartisipasi, sebab 136 tahun sehna Berita Si Meriah. Iya, Bang. Lit sada tenaga pelayan gereja i bas gerejanta si nigelari detaser. Iya. Ah, dah kam tenaga pelayan bas gerejanta enda lit pelayan khusus, Iya. lit pelayan gereja. Gereja. Salah sadana detaser. Detaser. 217 gundari enggo si SK-ken. Oh, iya. Ras endam ujung tombakta ateta, baik PI ke dalam dan keluar. Iya. 217. Luar biasa. Adi pengajuk bas marturia, anggota jemaat GBKP dimobilisasi untuk turut berpartisipasi dalam penginjilan. Iya. Jadi penginjilan enda la musti kita si berkat. Iya, enggo banci si pake tapi tenaga detaser bage, alur bage-bage dampar. Iya. Jadi lit nge detaser enda me si jadi tenaga penginjil khusus, lit ka partisipasi anggota jemaat untuk jadi donatur. Oh. Jadi 217 enda sumber danana kerinana arah donatur. Iya, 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 iya. Adi si hitung-hitung 400 juta per bulan. Mencukupenken man si 217 e saja ya. Oh, tapi pe kita ngidah. Mampu ya. Mampu. Iya. Luar biasa. Maka arah podcast enda ka pe kami ngataken bujur kerina man kekelengenta si jadi donatur, Dibata si masu-masu, Dibata si ersimulih, kam enggo muat bagin i bas dahin-dahin pekabaren Injil, i bas mendukung kerina detaser. Iya. Aku pe menarik, Bang, piga-piga enda ndai me baik bahan PJJ-ta, PA Mamre pe, PA Mamre. Berkaitan kelalap masalah erberita enda. Artina, mungkin lit ka piga-piga runggunta si menjadi PI-na bas runggunna, kune ka pe mungkin la lit waktu, enggo banci ka, e ka dalanna kita nampati desa. Nampati, bage. Jadi, bage kira-kira. Labo hanya mate bas runggunta bage, artina banci ka si berdayaken. E kap istilah dimobilisasi, igerakken kerina anggota jemaat enda. Jadi, lit ia si lit ka kin waktuna berkat. Silakan, la masalah mekin. Ateta kal, PI si terorganisir enda, arapenta kal, arapenta gelah. So bagenda prinsip i bas marturia. Gereja yang tidak menginjili, gereja itu sudah mati. Ya, ya, ya. Ertina, ia lanai ngelakuken pengembangan, pembarken Berita Si Meriah. Iya. Maka iarapken runggun-runggun lit min kerina daerah PI-na. Iya. Jadi apakah itu PI ke dalam atau PI keluar? Jadi istilahna ma bagenda. Adi nai pe bage nge, kuidah perkembangan GBKP enda, maka banci tersampat si kuta-kuta, si kota nari, si enggo megegeh kaya dari segi ekonomi. Ras kaya PJJ jo. Ras ka, ue. Jadi, lit pembangunan gereja jauh umpamana irasken ka, tetap sidalanken ku lebe. Iya, iya, iya. Sidalanken. Jadi ateta min bagenda, khususna i daerah-daerah si lit denga je potensi pengembangan GBKP. Ya. Contohna umpamana, Klasis Lobaleng, ya. Klasis Dairi, ya. Klasis Pematang Siantar. Ya. Belin denga kap pengembangan potensina, banci denga Pematang Siantar, ya. Banci. E maka Riau Sumbar, ya, ya, ya. Kepulauan Riau, Sumatera bagian selatan. Ya, ya. E maka daerah Jawa, ya. Khususna klasis Jakarta Kalimantan, ya. Ras Jakarta Bekasi Denpasar. Sebab bagenda, menurut informasi si begiken kami, maka memang kita labo nteremsa, ya. Tapi em semangat kalak Karo ndai i bas, apa, mencari kerja di luar, ya, ya, tanah Karo. Memang perantau lah ya, Bang, ya. Perantau, fight, ya. Perantau. Jadi, enda, ku lebe enda, e kap kari si dukung kap bas toto. Ya. Maka 2026 enda kari, pantak ka me min ateta kari perpulungenta sada i Penang. Oh, Penang kari enggo. Ue, kemungkinan, Penang, Bang, ya. Tanggal 20 enda kari lit rencana ku Penang. Oh, ya. Radu ras kekelengenta Klasis Medan Kampung Lalang. Oke, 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 enda me kari si nerusisa. Iyalah. Sebab di je pe nterem. Ya, ya. Sebab ngidah kita komunitas kalak Karo pe i je nterem, ya. Bagi Johor Bahru Malaysia, ya. Kuala Lumpur, jenari ka me kari ateta. Ya. Jadi, teman-temanta ka pe si mungkin berobat, bage. Banci ka jah ya, ue. Si pegegehi, Bang, ya. Bage. Jadi, sada lebe misita, gelah kiniteken anggota perpulungenta ndai tetap sijaga, ya. Tetap sijaga, gelah tetap teridah GBKP e. Ertina dirinta enda me, i ja pe kita ringan, si baba identitas GBKP ndai bage. Ya, ya. I ja pe kita ringan, maba kemalemen ate, maba kejuah-juahen, jadi pasu-pasu nandangi sekelewetta. Ya, ya, ya. Enda me perkembangan ateta ku lebe enda. Jadi, ya, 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 ya. Misinta lanai bo terjeng Indonesia enda, tapi enggo masuk ku Penang, luar pe, ya, Bang, masuk keluar ya, maka arapenta ka pe man kam kerina kekelengenta, sebab enda labo, e kap menarikna podcast enda. Ya. La bas tanah Karo enda ngenca begisa, la bas Indonesia enda ngenca, tapi sedoni. Ya, la ka pe live tontonna, piga wari nari pe tontonna, jadi, banci denga me bage. Mari kekelengen Tuhan, ja pe kita ringan, dikune lit kade-kadenta i komunitasna lit i luar Indonesia umpamana, si banci kari ku lebe enda ifasilitasi, banci si utus tenaga full ku je ngarak-ngaraksa. Ya, ya, ya. Bagi mbaru nanda dah kam lit kalak Karo ngelakoken kerja tahun i Jepang. Ya, ya. Persada-sadana arihna, ya, idata. Ya. Dikune siban pagi jenda kebaktin GBKP. Piga kalak kita banci ikut bergabung nina. Banna form, ya, list mendaftar. Ya. 56 mis lit si daftar. Ya, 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 jadi, ya, ya, sangana i proses enda ku lebe enda gelah. Jadi tentuna harus ngelit si sekalak ngarak-ngaraksa. Bage ka kin manajementa. Ue, manajementa la ngadi la kelit si full time, sebab bagi temanta ndai gia merdahin ka ia. Ue. Ma fokus ka nge ndai dahin. Ue lah, jadi si fokus ka guna penginjilan enda dahin gereja. Ya. Jadi ateta ermomo ka nge arah podcast enda. Adi lit meken. Man bandu kekelengen kami, bagi kita anggota jemaat GBKP di mana pun berada, baik di Australia, di Jerman, atau di mana pun, ketika ada komunitas kita rindu untuk dilayani i bas gerejanta GBKP nari, gelah i je pe sipanteki komunitasta GBKP, mari berkabar ku moderamen GBKP, gelah i je nari kari, banci siaturken. Banci siaturken, bage. Ya, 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 ya. Ya, ya, Kak, kami bas ope denga kari si ujungi, Bang. Ya. Secara khusus ngataken bujur kami man kerina kekelengen kami, orang tua kami, si enggo mereken penampat i bas acara podcast enda, sentabi gelari kami, gelarndu kerina orang tua kami. Si pertama Bapa Alfredi Ginting, Bapa Alniko, GBKP kilometer 44, Percetakan Prima Jaya, Doktor Mansur, bage pe Bapa Harpan Sinurat, GBKP Perumnas Simalingkar, tukang emas berlian Sue Arih, bage pe pengusaha Panglong Semangat Baru, enda Naras Insinyur Julianus Ginting Suka, bage pe Panglong Barus i bas Jalan Karet Raya nomor 70, enda Adrianus Barus, Artistika Kekri, mekap kekelengenta Robert Sitepu ras Silpi Renita, Beru Tarigan, Jemaat GBKP Jalan Kota Cane, rikutken kerina toko-tokona si lit empat i bas Kaban Jahenda, bage pe abang kami, Bang Agustinus Ginting, bas Runggun Setiabudi bendahara umumta, bage pe Pertua Ridwan Tarigan, enda pe menjual daging babi pusat pasar Kabanjahe, enda pe si terakhir Kak Jenda Mita beru Sembiring, Sola Gracia, ersemulih Tuhan man bandu, i bas kerina penampat-penampat si tuhu-tuhu tergejap i bas acara podcast enda, pasu-pasu Tuhan kerina usaha-usaha si ilakokenndu. Jadi mungkin, Bang, pesan kesanndu lah man kerina kita, Bang, rikutken enggo kita ulang tahun sekalenda kari tanggal 18 enda, 136, lanai bo usia si sitik, mungkin harapenndu ke depan, Bang. Mungkin kerinana, Bang, baik serayan, jemaat. Kak kami melala nge enda si harus denga jadi tantangan me bage, Bang. Ya, jadi bujur. Jadi bagi baru-baru lepas. Jadi ateta min momen-momen peringatan sehna Berita Si Meriah enda la mentas bage-bage saja. Ya. Jadi bagi baru lepas tanggal 10, 11 ndai ilakoken me acara pra peringatan 136 tahun sehna Berita Si Meriah. Ya. Enda megati kin pegaji-gaji si ban klasis e jadi tuan rumah. Ya, ya. Gelah sura-suranta ku lebe enda tetep klasis, nginget momen si e. Ya, ya. Jadi enda ndai ipusatken i Siantar. Ya. Wah, semarak luar biasa. Antusias nge kerina perpulungenta ya, Bang. Oh, jadi bagi si idah pe uga semangatna i bas ngelakoken pertama kali ilakoken pelayanan doa ke rumah-rumah. Ya, ya. Maka berngina kita kebaktian kebangunan iman. Ya, ya, ya. E maka karnaval i bas wari Sabtu. E pe antusias nge kerina, Bang. Antusias. Ya, ya, ya. Lit empat runggunta i Siantar. Ya. Jalan Nias, Sibarangkade. Jalan Nias, Jalan Singamangaraja, Rambung Merah, Ya, ya, Batu Lima. Batu Lima. Nikapken mobil hias guna karnaval. Ya, ya, ya. Si ncidahken simbol-simbol sehna Berita Si Meriah. Jadi enda parade kita keliling kota Siantar. Sekaligus kita erberita. Ya, ya. Erberita nurikenca. Ih, kami luar biasa. Idah kami semangat perpulungen enda bage pe sambutan masyarakat. Ya, ya. Jadi enda pe isiarken ka nge live tupung si e, posting, gelah enda jadi peringet-ingeten. Jenari itegasken i je, em kerna pesan nindu ndai ya. Ya, Bang. Lit ka nge i je bereken vandel estafet berita Berita Si Meriah. Ya. Estafetna. Ya. Gundari seh estafet e bas kita. Kai ngatakenca ola pernah ngadi dahin berita Berita Si Meriah. Ku kerina kita, ku kerina kita. Oh. Jadi iwakili teman-temanta i bas empat gereja enda ndai. Ya, ya. Bage. Ya, ya. Jadi e maka kari si peduaken em puncakna, tentuna kita nginget ulih latih si merdang. Ya, ya. Tanggal 10 April, i jem kita kari ziarah ku kuburan Wijngaarden, bage pe perberita si meriah erlebe, pendetanta si ndube, Tarigan ras pe Sitepu, Ya. bage pe piga-piga perberita si meriah si arah lebe i kompleks GBKP Runggun Sibolangit. Ya, ya. Jem kita kari nehken Berita Si Meriah, lit kari kebaktian syukur ulang tahun. Ya, ya. Enda. Jenari berlanjut ku kerja tahun Berita Si Meriah Buluh Awar. Awar. Ya, ya, Bang, enda. Ya, Bang, jadi, ya, ya. E maka pengarapen ku lebe enda kekelengen ni Tuhan. Perlebe man serayan, man pandita, bage pe pertua diaken, mari sicidahken orat geluhta, kesaksinta, bermarturia, gelah arah kai pe si nilakoken kita, perpulungen pe nggejapken, banci kita jadi usihen. Bage pe man perpulungen, ngawan ni perpulungen. Mari, sue ras perayakenta 5 tahun ku lebe enda, e me njadiken jabu-jabunta, e me adi bahasa Latinna ecclesia domestica, Ecclesia gereja domestica. Rumah. Ya, ya, ya. Jabu e desken gereja. Ya, ya. Jadi sope kita ndauh erberita si meriah, si perlebena kal RPI bas jabu-jabu. Ya, ya. Mamre RPI man Moria, Ya, ya. Moria RPI man Mamre, orang tua RPI man anak-anak, Ya, ya. ntah pe anak-anak RPI man orang tua. Orang tua. Ya, ya. Uga gelahna kita sada jabu e sicidahken ketutusenta. Ya. Ola sitading-tading bage. Jadi, sada jabu e kita bage. Jadi, kuga banci kita ndauh erberita si meriah, jabu kalak kita erberita si meriah, pas jabunta pe langa sisehken. Ya, ya, jadi ketahanan keluarga maksudna perayakenta Ya, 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 ku lebe enda. Jadi, ketahanan keluarga. Maka kita sue ras perayakenta 2026 enda, relasi dengan Tuhan, e maka penguatan spiritualitas dengan relasi dengan Tuhan. Sikuatken hubungenta ras Tuhan, bas jabu-jabunta. Mari, bas jabu-jabunta, Bentuklah komunitas e, adi genduari tep-tep warina enggo lit ilaken man banta rema nina ndai, renungan 5 menit, sisempatkenlah bas keluarga. Alu bage paguh man keluarganta. Berita Si Meriah mbar arah jabu-jabunta nari. Dibata si masu-masu. Ya. Ena bas penghujung acara, jadi bujur i bas kerehenndu bang, bas kerina dahin-dahin si tek kami enda sempatkenndu ka banci bas acara enda, bas kerina pelayananndu, tetap sehat, megegeh, pake Tuhan tetap jadi luar biasa. I bas Rumah Digital enda nari, kami pe kerina tim, piga-piga kami jenda si mungkin la idah, tapi tuhu-tuhu nampati kerina bas acara enda, enda pe Tuhan si ersemulih nandangi kerina tim si bekerja bas berngi enda, mulai bas tim IT, bage pe penanggung jawab, ras la kami lupa ngatakenca man kerina kita jemaat GBKP si nonton acara enda. Selamat ulang tahun man banta 136 kari bas 10 April enda. Mari dipake Tuhan tetap kita erberita. Enggo seh pandel e man banta. Jadi kerina kita baba pandel estafet enda. Mari sibaba Berita Si Meriah kiniteken, bage pe ulih kiniteken ndai, gelah enda jadi dalanta erberita. Jadi bas pengujung acara enda, mari ras kita ertoto, toto kita. Bujur Tuhan, enggo dung acara podcast kami berngi enda, bujur enggo iarak-arakndu gereja enda, gereja Gayo GBKP enda, 136 tahun, bas tanggal 10 April enda kari. Ras tek kami Tuhan, enda pe kerina bekas keleng atendu, ras arapen kami, arah jelah tande kami tetap Tuhan, ras pasu-pasundu kami lalap, pakendu ka kami lalap, menjadi perpanjangan tanganndu, erberita tentang uga kin Kam engkelengi kami, kerina anak-anakndu bas doni enda. Totoken kami, abang kami, Pendeta Kalvin, Zemo Dramen kami sebagai narasumber berngi enda, Tuhan tetap si masu-masusa kerina pelayanan, melala pe tantangan Tuhan, kepentaren si i bas Kam narilah. Si erbansa ia ngasup tetap makeken kerina kepentaren e guna kemulian Tuhan saja. La lupa kami notoken kakak, bage pe bere-bere kami. Tuhan tetap si masu-masusa kerinana bas persekolahen, bage pe selaku nande tengah jabu, ras malem ate keluarga kami, keluarga abang kami ras kakak kami, i bas ia ndalani pelayanenna. Totoken kami kerina ngawani perpulungen belang-belang GBKP enda Tuhan. Enda pe iendesken kami kerina ku bas tanNdu, reh kami ku Kam Tuhan, arah AnakNdu Yesus Kristus, Juru Selamat kami. Amin. Amin. Oke, selamat jumpa. Salam Marturiat. Salam Marturiat, salam. Oke, Bang. Iya. Cukup me enda ka penlatihnandu be, akap serayan si arah lebe, subuk pandita ntah guru agama, si maba Berita Si Meriah man guna bangsanta. Belang taneh kenditmu isiarna, mentah si kerangen rimbun raya, sair mekap delengku inangkihna, panasna malem ilu mambu e itahankenna. Angin meter, udan meder, tengah berngi si gelap, dalin si sada labo kuterang, sebab itehna Tuhan temanna, cukup tuhu la cukup tuhu merana, seh kal tuhu serana dalan si arah lebenta. Labo kap sia-sia bekas latihna ndube. Erbuah nge kap si nierdangkenna ndube. Amin meteng giri taneh perjuman e, merambis buahna bang Tuhan mupuksa. Dage ola aru ateta, amin kitik rarasen gia, Dibata kap temanta, Ia penalementa, pasu-pasu.